Caernarfon ac un o adeiladau eiconig y dre. Hen siop Harpers, sy'n gwerthu bob dim ar un adag, ond bellach Mantell Gwynedd sydd wedi ymgartrefu yma, a'i rôl yw cefnogi grwpiau cymunedol ac i annog a chefnogi gwirfoddolwyr. Mae Sulwen yn un sydd wedi cael budd o'r gwasanaeth gan y ganolfan gwirfoddoli. Erbyn hyn, mae'n rhan o dîm hosbis Hafan Menai sydd wedi ei leoli ar safle ysbyty Gwynedd, Bangor. Dwi wedi bod yma man ers September blwyddyn dwytha. A dwi'n really enjoy efo, mae pawb yn dda, maen nhw'n supportive. Dwi wedi gwneud ffrindiau really da yma. A mae wedi helpu confidence fi mor gymaint. I fi, sydd fi wedi dod yn hyn, sydd fi dal wan adra yn ty twydlo ddim fi, 4 wal. Dwi'n gwybod be, mae wedi helpu fi a mor gymaint yn relationships fi, ffordd dwi'n communicatio efo mab fi, efo teulu fi. Mae o'n pigo fyny lot o skills, gwybod fel fatha, ti'n interactio efo pobl trwy dydd. A dwi jyst i hollol newid, fatha, o'n i'n siarad efo'r un o'r volunteers os dwytha. Ac o'n i'n deud, ers i fi nabo chdi blwyddyn dwytha, ti di newid, fatha, ti dod allan o siel chdi. A mae'n wir, nes i'n sylwi fo'r pryd. Wel, dwi'n dod mewn yn bora, a mae'n dibynnu, cos gyda ni key volunteers, so os dwi yma cyn y key volunteer, dwi'n setio'r troli, panad a biscuit i fyny. A wedyn mae'r client yn cyrraedd tua 10, half 10. A da ni jyst yn gwneud panad iddyn nhw, ni'n nhw'n comfortable, ista fy nhw, siarad fy nhw, gweld sy'n wsos nhw wedi bod. Di dysgu fi sydd wedi gwneud wneud hyn erbyn sy'n amser a blaen sydd fi jyst eitha dim structure, ti'n gwybod fel? Cos dwi wedi dechrau coleg, so o blaen o'n i'n ista'n clas drwy'r blaen, ac o blaen fi fysa'r un clas clawn a bod ddim, ond wwan dwi'n ffeindio'n hyn fatha y pobl fel ti'n gwybod, a blaen, a dwi'n yna i ddysgu, dwi'n yna i wneud ffrindiau fynnag, ond adeg y de yna i ddysgu dwi. A o blaen, dim dyna beth fi'n neud, fi trio fatha mixio mewn efo'r grŵp, ia, ond wwan dwi'n yna i dwi'n focused. Os dwi angen help, fatha'n rhywbeth gwaith coleg, mae ofyn a blaen sydd fi jyst ddim yn deud dim byd, a sydd fi'n stresio'n hyn allan a jyst meddwl, oce, iawn, na i wneud o, a jyst stryglo a wneud o'r on, ia. Pan dwi yn gael gradda fi, byddai'n mynd i university September blwyddyn nesa i neud mental health nursing. A wedyn, dwi'n 100% siwr o beth dwi eisiau neud wedyn, ond dwi'n gwybod na trwy'r avenue yna ag helpu pobl, dyna beth dwi eisiau, because dwi'n gael mor gymaint o fatha personal, fatha rewards yn fod o fama, just yn ista, even though dwi'n ista, just neud panad iddyn nhw, ond mynd o mor rewarding, just i fod yn fatha cwmni iddyn nhw a gallu helpu nhw, gweld nhw'n hapus, even am few hours. So rhywbeth fel dwi eisiau neud yn y cymuned, efo pobl.